Dim ond 2 bwynt sy'n gwahanu'r ddau dîm yma yn yr ail a'r trydydd safle. Ond chi bas gan Danny Redmond I gyfeiriad Curtis Byrne. Byrne yn codi'r bêl dros ben. Mike Lewis. A wedi dim ond 43 o eiliadau. Mae Byrne di roi'r Seintiau y blaen. Y golwr yn hir neb. A dyna'r dechrau perffaith i'r pencampwyr. Jamie Mullen. Simon Spender ar as lawr y dde, mae Brobl yn rhydd yn y canol. Y bêl tuag at Spender, Spender at Brobl! Dros y bar gan Ryan Brobl. Paul Morgan, cefnwr de. Honna braidd yn esgeulus Tom Holland, allan tuag at Danny Redmond. Redmond yn codi ben y bêl tuag at y postyn pella! A mae Jamie Mullen di gwasgu hi fewn. 20 munud ar y cloc. Mae'n 2-0 i'r Seintiau. A maen nhw'n edrych yn hynod gyffyrddus ar hyn o bryd. Spender at Brobl. Brobl pas hyfryd tuag at Redmond ar ymyl y cwrt. Redmond yn troi. O, mae'n taro pen Routledge ac yn taro'r postyn. Tîm rheoli Ceicona yn gwneud I gwaith cartre yma. Nhw fydd yn herio'r Barri nos Sadwrn nesa. Yn y ras am y bencampwriaeth. Chris Yw ar gic gornel. Tom Holland yn gwneud llanast o'r cliriad. Chris Marriott. A mae Barri yn galw am gic o'r smotyn. A mae wedi cael ei rhoi gan David Morgan. Tom Holland yn gwneud llanast o'r cliriad. A mi darodd I fraich Chris Marriott doedd o'm yn gwybod dim am honna. Mae'n un hall a deud y lleia. Kane McLagan yn erbyn Harrison. Ac am y tro cyntaf ers mis Rhagfyr mae'r Seintiau di ildio yn Uwch Gynghrair Cymru. Ar ôl 6 llechen lan yn ôl a bron I 6 munud heb ildio. Routledge at Brobl. Spender unwaith eto'n rhydd. Allan ar y dde. Nôl mae'n dod at Mullen. Mullen ar ergyd. Unwaith eto. Seintiau'n gwastraffu cyfle. Simon Spender di gweld digonedd o'r bêl yn yr hanner cyntaf yma. Brobl I gyfeiriad Byrne. Byrne y cyffyrddiad a Mullen! Wel, mi ddylai fod yn dair i'r Seintiau. Ddylai Mullen di sgorau ail o'r pnawn. Dihangfa i'r Barri. Brobl, mae'n bêl dda at Hudson! Am arbediad gan Mike Lewis. I nadu blaen Hudson. Gwych gan y golwr. I Cryd I chymryd yn sydyn. Drosedd gan Tom Holland. O, mae Tom Holland mewn trwbl. Mae eisoes di gweld y cerdyn melyn. A dyna'i ail. A mae'r Seintiau lawr I 10 dyn. Chydig llai na 20 munud i'w chwarae. Ydy'r Seintiau mynd I dal I tir I fynd I frig y tabl. Mullen I lwyddo'r meddiant. Robbie Patton. Ddigonedd o le I fras gamu tuag at yr amddiffyn. Patton at Toure. Toure at Bahia. Bahia! Yn syth I ddwylo diolchgar Paul Harrison. Bron I 97 o funud ar y cloc. Hon fydd cic-ol ar gêm. Jonathan Hood! I'r gornel ucha! Roced gan Jonathan Hood! A dyna'r gol sy'n cadw'r Barri yn y ras am y bencampwriaeth. Well, I took it off Cots and I said to him, look, I'm going to run over it for you. And he said, no, you just smash it. So last minute, hit the nope and it just flies into the top corner. Yeah, John be singing on the way home now, no doubt. But yeah, you know, it's amazing what football can do to you sometimes. You know, the agony of the first 20 minutes, if you like, and the ecstasy of the last minute. You know, it's amazing what football can do. But I reiterate, today was about character. Today was about players, and you know, we find ourselves going down the road with a point. And I think, you know, based on our second half performance, we probably deserve it. They hadn't really carved us open. Obviously they're going to have a lot more possession, but I just felt that we could hold up, and refs got 6 or 7 minutes there injury time. You know, they've scored great goal, great free kick by the way from their player, and that's the last kick of the game, and that's really hurt us and cost us 2 points. Wel, nath nhw sgorio reit yn y diwedd o I wneud, dwi'n meddwl yn heiddi, ond mae di digwydd, nath ni cael chwarae I gyrru I ffwrdd, a nath nhw cymryd mantais.